matutyan manragsakan. Ay insalidumay. Damdamag Radyo Sagada. Di Radyo Sagada at umuna ti tangatang na mangidanon kadagiti damdamag. Iti 104.7 FM, idanon mi kada kayo ti madama mapaspasamak iti pagilian, iti Cordillera ken Northern Luzon. Ken banbanag may panggap iti komunidad. Damdamag Radyo Sagada. Nalimbagag sa papapagayam gagayam, din manumanon iti oras iti panakaibingay dagiti si magmamano damdamag itangal daw iti Thursday. Siyak ni Manong Arafi amang ipadanon kadagiti damdamag. Manipod kadagiti ulo ti damdamag lokal kan iti detalye na iti inilunsad ti sagada ti electronic LGU system babaen iti e-gov. Iti Sagada Mountain Province, opisyal nga nang ilunsad iti munisipalidad iti Sagada iti Electronic Local Government Unit wenno ELGU system babaen iti national nga e-gov PH platform. Kas may sana patag atukad iti panangiparangay iti digital a panagserbi iti gobyerno ken panangipaimbag ti panagserbi kadagiti umili. Naipatong panlay iti sistema kalpasan iti capacity building workshop iti Mayo 4 aging Mayo 7, 2026. Babaen iti technical atulong ti Department of Information and Communications sa Technology Cordillera Administrative Region DICT CAR ken Department of Interior and Local Government Mountain Province. DILG Mountain Province iti panagsanay ket nangipay kadagiti opisyales ken apelyado iti empleyado iti lokal nga gobyerno iti adado kabailan amang digital kadagiti proseso to gobyerno. Mangpapardas sa kadagiti tensyon at transaksyon. Iti panakaipatungpal ti ELGU system kat sinuportaran ti opisina ti Mayor, opisina ti Municipal Civil Registrar, opisina ti Municipal Treasurer, Business Processing and Licensing Unit ken IT Unit. Palagipan ti munisipalidad iti Sagada kadagiti aming nga umilik at dagiti agnegosyo aw saran iti ELGU system babaen iti e-gov PH tapno nalaklaka. Napapardasa ken nalablabos ang nalaka iti panangala kadagiti serbisyo ti gobyerno. Iti na dumapay damdamag iti inlepas ti DECAR iti daytoy abulan ti panangited iti cash assistance kadagiti mannalon. Into the Department of Agriculture Cordillera Administrative Region DECAR iti panangited iti cash assistance kadagiti 58,953 amannalon iti probinsya ti Abra ken Ifugao. Dagiti maudi adua probinsya iti region ang makatanggap iti tulong babaen iti Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folks wenno PAFF. Sigon kini Dr. Kesley Diligan, Officer in Charge ti Field Operation Division ti DECAR at 24,841 a benepisaryo iti Abra bayat iti daduma ket nagapu iti Ifugao. Kinuna na nga dagiti nagan dagiti benepisaryo ket naalam manipud iti registry system for basic sectors in agriculture. Window RSBSA. Kinunapay ni Diligan at target ti ahensya amalpas iti panangited iti ayuda iti daytoy abulan tapno. Makompleto ti report ken may rugi matan ti panangi pasar iti
PAFF no PAFF assistance para kadagiti agmula iti high value crops kaurunan iti Benguet Mountain Province ken Ifugao. Tunggal kwalipikado ang manalon kat makawat iti 2,000 kat 3 agasot ket 20 ket 5 piso wenno 2,325 a cash assistance. Inlawlawag ni Diligan iti schedule iti panangited ita iyo daket inunos babaen iti panag-grupo dagiti munisipalidad gapu iti kaaddayo dagiti sumagmamano a lugar. Manipod kadagiti kapitulyo iti probinsya. Amin ang 96,080 a benepisaryo iti Apayao, Benguet, Ifugao, Kalinga, ken Mountain Province. Iti dadumapay ang lokal na damdamag, iti barangay Patay ng rugi iti weight loss challenge para iti nasaya at asalun at ti komunidad. Nang rugi iti barangay local government unit, iti barangay Patay iti weight loss challenge, may nga inisyatiba amang pabilag iti nasaya at asalun at ken panagbiag dagiti umili. Nakipasat iti dayto nga aktibidad dagiti kamang ti komunidad, personal ti Sagada, Philippine National Police, empleyado ti Municipal Health Office ti Sagada, TLCS Sagada, ken dagiti barangay health workers. Siguro na kadagiti opisyal ti barangay, ti weight loss challenge kat nagapu iti tarigagay tulungan dagiti umili ang mapapintas ti physical asalun at pembaliklikan dagiti sakit ang mayan nurot iti panagbiag kas iti high blood ken diabetes. Pasut met daytoy iti panangipatungpal iti barangay iti panggap amang patibker iti nasalun at aktibo ken natalged a komunidad. No pay kasasan lang nga kompetasyon daytoy no dikat may sa awagas amang pabilig iti panagkaykaysa, panagtitinulong ken panagkakadwa dagiti partisipar ipang pangruna iti programa tinatalged ken naanad naanad iti timbang babaen iti balanse panangan ken nasaya at wenno nasaya at panagbiag. Dagiti panagtimbang kadagiti partisipar ket imatunan dagiti opisyal iti barangay tapno may sigurado ti kinahustisya ken umiso apanang record iti progreso nga maibatay iti porsyento ti bawas at timbang. Agpatengga ti weight loss challenge into Hulyo 29, 2026. Bayat ang maangay iti panangited kadagiti premyo kadagiti manalon into Hulyo 30, 2026 ang may tunos iti panagsira iti celebration ti Nutrition Month. Iti dadumapad ang damag digin tayo mensahe ni Acting Chief of Police ti Sagada MPS, PCPT Bonifacio F. Angad iti panang lokat iti 31st Police Community Relations with PCR Month. Good morning, Sir Rocky. Once again, you are welcome here in our municipal police station for an engagement and sure as you have said, the
program is about the police community relations. Actually, we are celebrating the 31st Police Community Relations Month this July 2026. Now, this Police Community Relations Month is actually the purpose here is to build trust, nurture partnerships, and strengthen the bond between the police and the people we serve, particularly here in Sagada. It is about the transforming of law enforcement into a shared responsibility where every citizen becomes a partner in safeguarding the peace and order in this Ganduyan community. Well, we extend our activities to all barangays of this municipality. Actually, it is not only during this PCR month, but we are doing this in our daily activities, in which we consider as the regular community engagement. It is aligned on the CSOP, or the community and service-oriented policing system, in which here in the Philippines, this is the foundation of crime prevention and peacekeeping. It serves as the triumvirate partnership involving the Philippine National Police, the local chief executive, and the citizenry, in which this emphasized local collaboration and resource sharing to maintain public safety and deliver basic community services. So, as we regularly patrol our barangays, all the activities, particularly on crime prevention, we maintain, Sir Rafi. Thank you very much and good morning. Pinapapigsa iti panang ipaay iti agas kang kagawaan dagiti pag-agasan ti Cordillera na nangruna iti ni Department of Health DOH Undersecretary Randy B. Isculango kadwa ni Director David P. Machado, si SCM Consultant Charlie Villaver, representante iti US Embassy kanda iti kameng ti DOH Central Office iti panagbisita da iti Center for Health Development Cordillera Administrative Region CHD CAR ken Baguio Central Hospital and Medical Center. Iti panagbisita ket nagbalin nga gundaway anak sarita kadagiti opisyal ti salunat iti region may panggep kadagiti kang runaan nga isyo ken panagkasapulan iti panangipatungpal kadagiti programa ti DOH. May pagganat-ganat iti dito nga panagbisita iti panangipapigsa iti panangimanihar kadagiti pundok at panangpasayat iti sistema iti panangpaay iti agas medical supplies kagawaan kanda dumapay anapateg akasapulan na dagiti pag-agasan. Babayan iti agtultuloy panagtitinulong iti national ken regional opisina namnamaan ti DOH nga mapapintas iti panakaipaay dagiti napateg a serbisyo ken supply iti salunat. Tapno adda ang nakasagana dagiti health facilities ang magserbi winumang serbi kadagiti komunidad iti entero a Cordillera. Dagita pa lang, dagiti maibingi tayo damdama, gitangal daw, na imbagal daw kada kayo amin nga awan at labas sa papagayam.
Anyway, iti kanayo na napay da ito gagayam kan kakabsat iti napalabas ang in the celebration iti 63rd founding anniversary of the municipality of Sagada Mountain Province. Ayon may dagiti Philippine Statistics Authority ijay time iti June 25, 2026 within the series kat na extend daytoy iti June 26, 2026 nga naangay ijay ground floor municipal lobby iti Barbaro wenno new municipal building. Ket iti PSFLC's provincial office personnel will provide the following services. Isu dagiti dagiti inaramid da iti tiempo iti celebration iti 63rd founding anniversary of the municipality of Sagada. Okay. Iti ay sa dito ikat jay may panggap iti national ID registration, reporting of corrections to the national ID entries, printing of the e-fill ID which is printed on bond paper and may be laminated awaiting the release of the physical national ID card. The e-fill ID has the same validity with the physical national ID card and the digital national ID, which can be downloaded through the eGov PH app. Naisayang katon mo tin iti ELGU eGov PH app dito'y munisipyo tayo ti Sagada na niya. Residents who have not yet registered for the national ID, those who need to correct or update their information, and those who wish to secure their e-fill ID or digital national ID are encouraged to avail of these services. Okay, naimbag manangal daw kata kayo amin. Isu no sinupay dagiti hampay nga nakailupas ka dagitoy nga problema da iti ID, wenno birth certificate, marriage certificate, certification from barangay if no hampay lang hang kayo nga nasango dito nga time, bumisita kayo lata ijay local registrar tayo apo adda ni Ma'am Elon biag ijay nga sumango kada kayo gagayam ma'am. Okay, so sakla tayo tinakadkadwa yu tata, kanang gana into no madamdama, naimbag ngal daw kada kayo amin, ngawan labas.